Please subscribe Technical A·chiksa channel and click the bell icon for notification. 26 April 2019-o anga YouTube Partner Program-oniko angni AdSense account suspend ong·aniko email-ko man·soaha. Ian email ong·a, iakon anga man·soa. Indakgimin May-ni 26 tarikni ja·manosa anga reply ka·pilna gita man·taiaha. Indake da·alo anga ia angni channel je channel-an suspend ka·ako man·achim, iako da·alo anga na·simangna mesokatenga. Ian channel-chi anga re·ange mesokatenga. Nibo iano anga da·alo ia monetization gipako na·simangna mesokatenga. Ian not enable ong·aha angni channel-ara. Indakgimin iako namake reply ka·pilgenchim, sakolachina nang·ni channel-ko account suspend ka·ani ja·mano. Iako na·simangna da·alo joljol mesokgen. Ian anga May 26-ni ja·mano anga 28-o anga iako apply ka·pilaha. Indakgimin ian anga da·ode bachiangjok, Chrome browser-chi angemna, da·ode ian YouTube, ian desktop site dakjok, indakgimin desktop site daka. Iano na·a pangnan maraknanggen skanggipa nang·ni ia icon-na step-o, iano icon step-emna da·ode iano Creator Studio ine nikenba. Ia Creator Studio da·ode step-ojok. Ia Creator Studio dakosa na·a nang·ni channel-ko nikgen. Uni ja·manode bachiangna nikgen na·a, joljol ian, iano na·a nikgen channel ingipa, ia channel ingipaona click ka·na gita nanggen. Ia anga zoom ka·atenga, ia channel-on click ka·bo. Channel-o click ka·jok. Indakgimin na·a seng·na gita nanggen. Uni ja·manode na·a iano nikgnok monetization ingipako nikgen. Ia monetization ingipako nikenba. Indakgimin na·a iano ian not enable. Ia enable ingipako na·a click ka·na gita nanggen iano ne. Ian angni apply ka·aniko na·simangna mesokatenga. Indake apply ka·bo. Uni ja·manode na·simang ian indake direct nikaignok ia. Nibo ia. Ia 26 April 2019 ba ia angni monetization-ko turn off ka·jokba ia nibo nikaenga. Gimikkon. Indakgimin na·simang je somoi iako reply ka·pila iano na·simang bilongen simsakna gita nanga, na·simang jemakon upload ka·giminko na·simang upload ka·tai donggenchimode iarangko na·simang delete ka·bojok. Aro sakgipinni content-rangko maikobarang dakkalgenchim ong·ode iarangkoba na·a delete ka·na gita nanggnok ba edit ka·na gita nanggnok. Indakesa na·a reply ka·pilbo. Indakgimin anga delete ka·pilaha, indakgimin da·alo anga reply ka·aniko na·simangna mesokatenga. Indakgimin da·alo anga ian reply ka·atengjok ne, na·simangna mesokatenga, step atengjok reply-ko. Reply. Indake donabojok, indake ong·aignok. Indake nang·ni channel approve ka·ako man·taiaignok. Indakgimin na·simangna joljol iako mesokanggen. Maike bisong aro email watatachim ia gimikkon na·simangna mesokanggen. Indakgimin salgittamni ja·mano angni AdSense account-ara accepted ka·ako man·taiaha YouTube Partner Program-chi, indakgimin da·ode monetize ka·ako man·pilaha angni channel. Iakoba na·simangna mesokangenga joljol. Indakgimin bachi da·ode anga email-ko mesokatchengani na·simangna skanggipa. Da·ode email bisongni watatgipa. Angni channel approve ka·ako man·taiaha. Indakgimin congratulations ian. Nibo congratulations, your channel Technical A·chiksa has been accepted into the YouTube Partner Program ingipa mo, and is now able to monetize on YouTube. Da·ode monetize ka·na man·gnok angni video-rangko jemangko anga upload ka·achim iarangko. Indakgimin na·simangna YT Studio-niko mesokatenga ne, YT Studio ia. YT Studio monetize ong·ani. Ia yellow dollar and green dollar ong·giparangko anga na·simangna mesokatenga. Nibo green dollar, green dollar, green dollar. Ia gimikan green dollar ba da·ode ong·jok, angni channel-o monetize ong·pilaha. Indakgimin na·simangna maimainiko mesokatna anga ne. Chrome browser-nikoba mesokatgen na·simangna anga joljol. Chrome browser mesokatgen channel-o. Da·side anga na·simangna mesokaha mo, not enable, indakgimin ia enable ong·ako mesokatgen ia. Da·alo Chrome browser-ko click ka·engjok. Chrome browser click ka·emna da·ode anga ia YouTube-chi angengjok. YouTube-chi angemna da·ode iano na·simang nikgenba ia sale mesokenga. Skanggipa bachi ian. Ia channel icon-o, nang·ni channel icon-o step-o. Channel icon-o step-ani ja·mano na·a iano, na·a ia Creator Studio dakna gita nanggen, ia Creator Studio ingipako na·a click ka·bo iano. Uni ja·manode ian na·simang iano direct nikaignok ia channel ingipako na·simang nikgenba ia zoom ka·atenga, channel ingipako click ka·bo. Channel ingipako click ka·jokode na·simang iano direct nikaignok ia monetization ingipa mo. Iaiko na·simangna da·si mesokataba not enable chim indiba da·ode enable ong·aha. Ian dake na·simang na·simangni channel-na haida neng·nikanirang ba salkolachirangna na·simang suspend ka·ako man·naba donga, indakgimin na·simang maidake reply ka·pilgen ine chanchinaba donga, indiba na·simang ia process-ko jakkale na·simangni channel-ko YouTube Partner Program-chi accepted ka·ako man·taina gita man·gen. Dakgimin na·simang pangnan iako dakna skang, na·simangni video-rangko, na·simangni upload ka·giminrangko na·simang delete ka·pil·atna nanggen. Ba upload ka·giminkona upload ka·a donggenchim ong·ode, dakgimin na·simang dakna gita man·gen. Dakgimin na·simangni ia video-ko nina mitela, sakantikon. Bye bye.